Soima faimani mungia piaso. Iko borok kisa kirijaka tambagi sitirok rohoka. Ngay omo haike tibrasa rokno tibrasa ni sini hao जों कुनो rights गरैखा freedom गरैखा Obo to katal ko ya sar. Asaya sani no. Kabang ma obo haino mono khona. ang nuk faika but ang ya perijak ang apdir ono soijo doijo khaimia ang compromise khaigla gan laibo an laibo ani agency jaga phang compromise khai phaya ang kun jaga an samu ang compromise khaina regla Notice da hang chiti thang. city thangka ang city bongno explanation sannai ar pura jata kok sana nangmani sanai explanation borok tam khairi abang ta khananai sakbai thang Okay, sar ngai jeng paithago taise kok salai piran. Dr. Biswajit Deburma mungia kami thanawo rihinjaka police rok bai semangka bo hachuni khuri mungui kaisa hati ketal senamani forest ni o jaga ni tui no kebung mung tui no bono thanawo rihinjaka hanai jeng koktumani bisintui semangka aro bazar hati khane borok rok ni thani kaisa chithi sokpaimani chithi no nungui hachani khuri bazaro mukhutung thakutung rwnai rok kirijaka ta amo bai borok Dr. Biswajit khai milogui borok munga kami police thanao thangui police rok bai ma lainani thangka tai norokbo nukha na Dr. Biswajit Deburmani interview bo saka chini hao no chini right tai chini odhikar kwrwi kha amoni bagui bo kitsa phano compromise khaya hanui Dr. Biswajit Deburma compromise khaya hanui nalainai borok je mantui hachungni khuri ni bazar ni kebengmani tui tamoni hingke chung jotono saimano hachungni khuri bazar chengsa phuru forest ni department rok thangui aro kebongmung ba sai klaimani je aro hati ketal khaimangka laga amo forest ni jaga hanui tai amo bade bo chini tribal welfare minister Bikas Deburma bo thangui saimani amo forest ni jaga nangkhakai sorkar no ba tribal welfare phajingtui no hati ketal dogan ketal tangui rwjagunu hinui bo samani kebong mungno tui no tabu thanao rihinjaka Dr. Biswajit Deburma kenarbo nugui mankha na video ni mangpili o.